Gott kvöld og velkomin í Kastljós. Fjölmargir þeirra ungu pilta sem voru sendir á drengjaheimilið í Breiðavík á Vestfjörðum sættu misþyrmingum og kynferðislegu ofbeldi. Í DVF í dag var fjallað ítarlega heimilið í Breiðavík og hér síðar í þættinum heyrum við viðtal við mann sem var sendur í Breiðavík 10 ára gamall og súvist hefur haft áhrif á allt hans líf. Hérna kom maður í fyrsta skipti þegar maður kom í skólan sko, þá var maður skrifaður inn hérna í þessum sal. Ég man eftir hvað maður var spenntur sko. Ég var að skrifa okkur inn. Og svo var það fyrsti jólin. Ég hef sterkar minningar af því þegar krakkarnir voru hérna inni og foreldrarnir og allir saman og jólasveinar og svoleiðis. Virkilega gaman, skemmtilega minningar. Þetta eiginlega það besti minningar sem ég hef að barnæskunni. Það var hér. Þó væri bara þessi tveir og hálfur mánuður. Við vorum bæði systkinin tekin af mömmu og hérna komið fyrir. Systir mín fór á Sílungapoll sem að var barnaheimili á vegum barnaverndar gerir ég ráð fyrir. En ég var sendur til Reykjahlíðar. Ég saknaði hennar alltaf. Og hérna en hún var erfið móðir. Hún átti erfitt sjálf og já, hún átti það til að beita mig líkamlegu ofbeldi. Og þá stundum daldi skefjalaust. En nema hvað, að við strákanir hérna á heimilinu, við tókum upp á því að brjótast hérna inn í sumarbústaði. Og ég man að það var sagt frá þessi morgunblaðinu. Og böndin bárust auðvitað að okkur og í framhald að því var ég sendið til Breiðavíkur og ég þá á 11. ári. Jörðin Breiðavík á þessum vestasta odda Evrópu fyrir öll þessu opna hafi stórfenglegur staður. Látrabjarg rís úr sjó í ígildi sjö Hallgrímskirkna á aðra hönd og fjallið Breiður á hina. Jörðin sem var raunar bústaður hundruða manna fyrir á öldum þannig risa matarkista frá náttúrunar hendi. Ég bjó í Kampnox, vestri bæ og það voru mörg börn á heimilinu og fátækt og smá erfileikir í skólanum hjá mér og það var eiginlega ástæðin fyrir því að ég var sendur á eiginlega fyrsta heimilið Lauganes skólan í heimavistar þar var ég stuttan tíma og síðan þaðan var ég sendur á Jadar
það var bara að byggja blokk hana rétt hjá mér. Og það var talía sem var utan á blokkinni og svo lítið steypirherðavél þessa gömli sem að snúast svona. Og ég krækti í hann einu sinni króknum og ítti á takka og velin fór upp. Og svo ítti ég annað takka og hún kom fljúandi niður. Og hefur sennilega skemmst eitthvað. Ég fór að sótti bróðumenn til að hjálpa mér að reisa hana við. Og það sást til okkar. Og þá við vorum lagður að staða Breiðvík nokkrum dögum seinna. Heimilinu í Breiðavík voru ungir drengir misnotaðir, niðurlagðir, læstir inn í fangaklefa, látnir vinna erfiðisvinnu og gefin lítill matur. Þegar maður búinn að vera hérna í 4-5 ár og gerir ekkert annað heldur en að vera sá bara óferaskap í hjarta á manni sko. Kom hingað sko alveg beint nýkomin á spítala, búinn að vera þar í heilt ár og koma svo heim til sín og það búið að slátra heimilin sko og komið þar ykkur annað kall sem að maður þekkir ekki neitt og bara sendur hingað sko. Þegar ég lenti hérna sko sem 11-12 ára pegi sko og ég vissi ekki hvað var að gerast, ég raun öru, atburðarásin, hún var svo röða, ég var alltaf komin á einhvern stað sem ég vissi ekki hvað á landinu var, allt í einu bara. Árið 1947 samþykkti Alþingi frumvarp Björns Ólafssonar ráðherra þess efnis að stofnuð skyldu tvö heimili fyrir afvegaleita unglinga. Fyrir forgöngu Gísla Jónssonar alþingisforseta var fyrsta fjárveitingin heimilu til byggingar vistheimilis drengja árið 1952. Skipuð var framkvæmdanefnd undir forustu Gísla Jónssonar og hvíldi fjáröflunarstarfið því á hans herðum. Ráðherra heimilaði að leita yrði eftir húsnæði og jörð til að reka heimili fyrir börn sem hefðu ólinga sem hefðu lent í afbrotum, þeir ferðust víða um Vesturland út í Eyjar í Breiðafirði. Þeir fóru vestur í Jökulfirði og skoðuðu hús á Hesteyri, svo í Breiðuvík í Rauðasandshreppi og skoðuðu aðstæður þar. Starfið hófst að nokkru leyti í gömlum torfbæ að Breiðavík í Rauðasandshreppi. Efni og nauðsynjum varð að koma á staðinn við hinnar verstu aðstæður. Breiðavík var ekki komin í vegasamband þá.
Það var erfitt verk að bera byggingarefni og þungar hluti upp úr bátum, ekki síst er ókyrrt var í sjóinn, en að loknu verki gengu þreyttir, sveittir og stundum mittisblautir menn til bæja. Náttúrulega á þenn tíma þá var sem staður í Breiðavík valinn fyrst og fremst til þess að halda strákunum þar en svo þeir strik ekki, sem var náttúrulega stór hættulegt því að ef þau strjúku þá gætu þau derbi sig. Og það bara umhverfið sem að gera það náttúrulega fyrst og fremst. Þetta fangelsi. Þó að það veri hægt að hlaupa út grundir þarna. Drengirnir eru misjafnir er þeir koma til Breiðavíkur. Sumir, þverir og þrjóskir, en handleiðsla forstöðu fólksins og viðleitni til skilnings á sálalífi þessara pilta vinnur á skelinni. Og með því að beina athafna þörf unglingana að heilbrigðu starfi í heppilegu umhverfi og veita þeim tækifæri til leikja og fræðslu, komast æ fleiri af þessum ógæfisum unglingum á rétta brauð. Þetta var fólk sem að var náttúrulega ekki menntað til uppveldis eða sálfræði. Ég mennti þegar ég fór til Danmörk og Svíþjóðar aðeins til þess að vita hvað þeir var að gera áður ég tók við þessum. Og hlóðir að mér Danmörk og sagðist að hafa verið með þetta út á eigum fyrir 50 árum en þetta var allt miðsvæðis orðið þegar að ég kom þar 55. Þegar ég fór, eða rétt árið ég fór, þá voru þið komnir 17 eða 18. Og þar að var einn, hann var ekki verið nátt 8 ára. Og annar komin var á 9. ári. Svo elsti var 16 ára. Í þessum strákahóp, þá var náttúrulega svona viss hýraki, sko. Þegar maður kom hingað inn að þá gildi bara svo regla að slá áður maður var slegin sjálfur, sko. Og ég var ekki tilnefna stórrið að þá, sko. Mjór og veimiltítulegur, sko. Og ég lendi í því að vera alltaf vælandi og skælandi fyrsta, já, líklega hálfa ári, sko. Ég var nú svona götustrákur í Holtunu, kallaði Holtari, þegar hún kallaði Holtari sem bjátt við heima þar. Og ég hefði brotist inn í Dívolíinn og það náttúrulega okkar svona völlur þar. Og ég hefst all hundrakall og svo kendi ég bíla fyrir Steindóri. Hún voru læst inn í Bragga, ónýti bílar. Þetta var ég sendur fyrir þessu, Inga. Þá var þannig að klefi nýr í slaga kjallara. Þetta er rammgjörðu klefi. Og mér var bent á að þetta væri nöðsilegt því að þarna væri að loka stráka inni, sko, þegar er óþægi. Strax eftir ég kom, þá fór ég með strákunum með sögu, hamar og öxi og sleggu og við rifum hennan helvítis klefa. Eftir ég fór, þá var klefin endurbyggður. Og spurði Bjarna því. Það var klefi, já. Nýri kjallar er svona einhver fangaklefi. Ef það voru einhverjir sem vandræði var mér, þá var þetta einhver hugsunarháttur þá að það þyrst að vera einhvern til þess að geta ráði við þá. Mér sýnist nú verið ykkur rönd hérna eftir einmitt stóðina. Hérna stóða götu og vegna, sko, þannig að stóðin hefur verið hérna og svo voru þessir rimlar, trérimlar settir hérna, sko, og hér hefur hinn stóðin verið. Þannig að þetta er svona, hvað ég segja, einn og eitthvað, 20-30 eitthvað svo leys, það er ekki mikið meira.
á lengdina sko. Og svo voru engin húsgögn í þessu, þannig að það ekki mikið útrými sko. Það þegar maður sá Gogga fyrst í byrjun sko, þá var maður alveg gátt að komið lamaðan strákinga. Það þetta verið eitthvað að kerfið. Því ég tók hann að hafa alltaf svona mætur á stráknum að hjálpa honum alltaf þegar. Það því maður fannst hann eigað inni. Ég skipti að láði inn í herbyggi þá kom eitt strákur þegar álið nú var að ráðast á kokkinn í bors. Og þá fór ég inn áttur að hjálpa honum. Tók mig svona dómina, eða svona prjóna sem hún hendi svona niður. Gaui búntaði mig og stakkaði í raskat á stráknum. Það gerir þetta aldrei að. Það verið að nauðka krökkum og stelpugreyjum og smástrákum og það engin sem gerir neitt í þessu. Þetta viðgengur í fleiri ár, sko. En hérna var bara heil versmiða, sko. Og náttúrulega flestir af þessu úr þessari versmiðu hafa farið illa. Ég vissi að einn eða tveir sótti fjósið, þeir sem voru hann að vera kynþroska. En það sannaðist ekki að það verið kynfesslega misbytting á krökkunum. Ég held ekki. En það mátti alveg búast við því og það má allstað búast við því að svona samsetning er. Hérna komum við að fjósinu. Það sé, hérna skeiðu mikla skýtna sögur. Hérna var það hænsni. Þetta var hérna fóðugeymsla. Hérna í fjósið. Hérna fekk fjósamæðurinn Guðmundur Jónsson hétt hann. Ég kík við að láta strákana vera stöflast í beljónu hérna. Og mæla með því sem beljón fyrir það. Það kým fyrir slega ruglaðið bara. En hann gerði þetta sem þess að mældi bara með sko einhverju beljón hérna í og Svo leta hann vara með 25 litra tunnu sem hann setti inn í flóðin. Stangarnir stóðu upp á því. Voru að döfla svo í beljónum og hann hafði mikið nautnum svo í hjælt í aðlanum þá. Gaði svo þau voru búið, þá fengu því sigartur. Það er svo erfitt að ráða fólk á svona stað þar sem að þetta er svona afslétt og einungra. Þannig að það var ekki mikið úrval að því og þarna fór náttúrulega þannig að óreint fólk kom á staði. Ég held til dæmis að ég ætla að Björn að hann þurfti að læra þetta. Hann var bara gegn og góðu sveitamaður og yndislegur fullorinn maður. En ég held að hann hafi ekki getað sett sig inn í þetta fyrir en að var búin að reyna það. Ég man aldrei að neitt kvartað það og eða þeir hafi kvartað við mjög að það væri neitt harðræði. Enda veit ég ekki hvernig það hefði átt að vera. Hvort að kenni, það var nú báttir svona ákviðinn og eitthvað ef að þeir voru, var hann nú eitthvað að taka út á til ef þeir voru eitthvað óþægir við hann, en ég held að það nú aldrei verið neitt að ráði. Og hérna var skjörturnar og hérna var klósett. Ég var klóstið, skjörturnar. Það skeiði margt skrítið hérna sem er svona, maður nefnir nú ekki tala sjóvarskapur. Þegar sumir menn voru ekki, eins og kenni og liði þetta var ekki heilbrigt. Það voru ekki heilbrigðið menn. Þannig nýtti sér allt sko, þetta var með titling á við láfið eins og undir hesti bara. Þetta var að óta þessu saman eitthvað. Veina síkart og drunga mér í staðinn.
Núna verð bara þetta sýsta. Og það er alveg sami sem ég að segja með hann reynir frí. Alltaf þegar eitthvað sástastrákunum, alveg svo honum, hann kom hérna upp í borðsalinsinni, yfir með að barnaðendanenda var þá inni, og reynir slæri upp hurðina og er búin að rífa utan þessu bólinn og hann allir tættur á honum bakið. Og þá segir barnaðendamaðurinn, hver gerir þetta? Eða strákarnir hafa gerst þetta? Þetta var svona þessa reddamálun. Það var alltaf strákarnir að gera eitthvað. Það var aldrei vinnufólki. Ég get tekið sem dæmi að það voru tekin dekk ónýtt dekk eða dekk sem að hægt var að nota og það var skorin úr þinn kanturinn sko, svona þykkur strýmitt sko, þetta náttúrulega fullt af írum og alls konar drast inn í þessu sko þeim enn voru bara húðu flengdi sko með þessu á baki sko Þeir hafa sjálfsagt haft einhvern mótíf, sko, einhver ástæði fyrir að hafa þetta fílelda lið, sko, í starfið þarna. En það er, sko, má ekki ráða menn bara eftir vigt, heldur einhverju viti líka, sko. Barnaverndarnefnd, sko, er sú stofnun sem ég á þetta sé bara að skýta bakk. Því að þeir vissu mikið meira heldur en þeir vildu vera láta. Og Þorkell Kristjánsson, sko, hann kom þarna reglur með svona einu sinni tvisar ári. Hann kom einu sinni, minnstu gott einu sinni ári. Og þá eru menn bara settir í fína galan, sko. Og svo reynt að tjálda því sem til er, sko, með góðu mat og öllu því. Og svo bara fer hann alltaf daginn eftir eða daginn þar á eftir. Hann kom vestur, hvað hétt hann, Símon Jóhann Ágústsson, einhver sálfræðingur, kom vestur og var í tíma þar og samt einhverja skýrslu þetta og hvað þetta að gera. Ég efast að hún hafi nokkun tíma verið lesin og aldrei farið neitt eftir því sem hann lagði til. Og svona allar sem ég á ekki að segja, Hann kom náttúrulega ofta, hann var svolítið drukkinn þegar hann kominn og varð hann úr svolítið á meðan hann var henn. Það var náttúrulega, mjög slæmt sko að vera burtu sko frá foreldra sínum. Og vera lamin og svo að þegar maður fer til yfirvaldsins, sko, þá trúir að minni. Annarkort trúir mann ekki eða vill ekkert vita þetta, sko. En þeir vissu þetta náttúrulega, þetta veit maður, maður býr ekkert á svona lokuð umhverfi og veit ekki hvað er að gera, sko. En Björn Lofsson var, sko, bæði gat verið strangur en diplomatiskur og mjög góður maður, sko. En hann einhvern veginn lokaði augunum fyrir þessu. Ég get ekki fundið neina aðra skýringu. Ég man nú eftir einu sinni. Við vorum eitthvað vinn út á túni. Og það var einn sem ég vildi ekkit vinna. Og kéran tók hann og sett hann bara á höfuðu og hann í skurð þar. Þetta var ekki mikið, ég held ég hafi nú farið með honum heim og látið að fara í þurft. Það var þessi keran, hann var náttúrulega alveg ferlegur, sko. Dóna bara við matborðið. Við sátum allir á skellil hómi, ég held að hann væri fullur. Og bara var að brekka kaffi og svo allt inn og lag svona bollinn úr hendina á honum og við bara lóum, vissum að vera eitthvað að djúsa. Það var nú ekki mikið það að menn væri að drekka, sko. Náttúrulega,
það kom fyrir. Og hann bara komst í flugvél og hann sendur til Reykjavíkur og það dóu hann sko. Og enginn sem sá eftir því. Það var enginn sem sá eftir honum. Fórstjóri Breiðvíkur, Hallgrímur Sveinsson, kemur heim til mín og segir við mig að ég eigi að fara á sveitaheimili. Ég var nú búinn að tala við hérna sálfræðing Örn Jónsson, deginum áður, ég og bróðir minn, þar sem okkur var sagt að við værum að fara á eitt stæðsta hestamannabú á landinu. Og ekki bara það, heldur væri lítið tífóli á stanum. Og auðvitað voru við spenntir. Við fórum nýra flugvöld með Hallgrími og þar beðið flugvöld Björns Pálssonar, sem var flug sjálfur. Og við lentum klukkutíma setna á Patrísfirði. Og þar beðið áttu ykkur landróður. Og svo var kyrt til Breiðvíkur. Hérna voru sko þrír kassas, kartöflukassas, sem voru tómir. Og einn af strákunum sem voru hérna var neyddur til að tálka út fyrir höfuð og hendur. Þannig úr var gapastokkur, tveir gapastokkar. Og það bara vildi þannig til að þessi strákur sem gerði þetta, smíðaði þetta, hann var látinn fara í gapastokkinn fyrst og að fara illa með hann. Ég var settið til þess í einn gapastokkinn hér, oftar en einu sinni. Og það var leikur hjá þessum stóru strákum til dæmis að taka mig nefið að mér með ég var í gapastokkinnum. Og haldið munnin á mig líka. Þannig að haldið svona sko alveg þangað til að maður var að springa. Æðarnar var að springa sko þá sleppti sko. Þetta var einhver ánægði hjá hann. Með einni undantekningu var ég látið inn í friði af eldri strákunum en einn þeirra lagði mig í einelti og gerði það mjög grimmdarlega og allir mér mikilli angist. Sko, maður er trúgjarn og hugurinn til þess að gera ómótaður á þessu aldursskeiði og
og hann taldi mig trúum að hann hefði vald til þess að, ég vaknaði upp við að höfuð móður minnar væri á skrifborðinu mínu og var með slíkar hótanir og þetta allir mér alveg óumræðilegri angist alveg óumræðilegri ég held að hafi verið að leitast eða að leita eftir því að hafa mér sem einhvers konar hjásvæfu ég veit ekki hvað skal segja þótt svo að maður hafi kannski einhverja svona innsæist tilfinningu fyrir því að sumt eigi ekki að gerast og maður líkast til bara bælir þetta innra með sér og reynir að gleyma þessu en hérna en komin svona á vergang ef svo maður segja að þá maður alveg óumræðilega einn í heiminum maður hérna treysti sér ekki til að leita til nokkurs manns og maður treystir í raun engum Hallgrímur heitir hann Sveinsson sem var forstöðumaður heimilisins þegar ég kom þangað og maður heyrði það hjá strákunum að hann væri hræddur við þessa eldri drengi og hérna og hann hlýtur að hafa vitað af því sem gekk á þarna vegna þess að ég meina ég get ekki ímyndað mér að maður komin kannski undir þrítugt að hann sé alveg blindur á það sem að gangi á í kringum hann meðan þú gengdir forstöðu þarna þá verða drengirnir fyrir nauðgun og ofbeldi og ég veit náttúrulega ekki og get ekki fullyrt eitt eða neitt hvort að einhver hefur farið frá mér brotin á sál og hjarta það er verður bara verða aðrir að segja en mér vitanlega var það ekki en svo kemur einhver núna og segir mér þetta núna eftir öll þessi ár Hvað með starfsmennina, voru þetta einhverjir fagmenn? Nei það því miður, þá var ég kannski eini svona langskóla gengni maður sem að þarna kom við sögu. Páll Elísson kom fram í vikunni, þú kannast við hann. Já, mér fannst lærdómsríkt að hlusta á hann og þegar hann tók það fram að hann væri tilbúin að fyrirgefa. Einmitt, hann er tilbúin að fyrirgefa þeim sem gerðu á hans hlut. Tekur Já, þetta til þín? Já, ég vona að hann kannski þurfi ekki að fyrirgefa mér því ég veit ekki til að ég hafi brotið neitt af mér gagnvart honum. En auðvitað það þannig að sá sem yfirmaður, hann ber ábyrðina. Og það alltaf þannig, hvort sem til sjós eða lands. Og það eitt skipstjór og hverju skútu. Hér erum við á slettarnir 30. Í hafnæri. Hér byggum við þegar að þann leiti sem að ég var sendur. Og hérna, þá vorum við eiginlega, voru ekki alveg nýflutt. Það voru svona blendnar tilfinningar að koma hér í nýtt, úr gömlu í nýtt. Þetta var voðalega spennandi náttúrulega. Og svo það, Það er raunin að vera sendur strax í burtu. Já, sendur strax í burtu bara rétt eftir að þessi mikli áfangi hafði verið náð hjá mömmu að eignast þessu fínu íbúð, sko. Þeir strákar sem ég svona laðaði stað, þeir voru heldur en ég,
Ég man nú ekki alveg sko hvort að við höfum leist út í svona afbrot strax eða þjófnaði. En við vorum svona svolítið grallari í okkur sko. Og þetta vildi maður náttúrulega sko ekki vera minni maður en þeir. Ég meina maður þurfti að standa sig að þeim maður var lítið sko. Og þeir voru svona aðeins svolítið að hæla mér hvað ég var í kaldur og svona og það þótti maður náttúrulega flott og reyndi að standa sig í því sko. Þannig að þá kennst náttúrulega lögreglan og þá líklega barnavernd nefnd inn í þessi mál sko. Og síðan bara, já, mæti þetta fólk einn daginn og ég skil það að ég senda mig sko og ég sé að móður minn er ykkur uppnámi og svona. Þessi menn í barnavernd nefnd, þeir voru með svo mikið soka og yfirgang. En þeir spurði mig eftir hvað ég vildi. Það bara, mér kom það ekki við hvað ég gerði við barnin ekki 10 ára. Það bara soki og yfirgangur. Það var góðar aðstæði hjá mér. Ég var búinn að kaupa mér íbúð. Og ég var, stelpurnar mínar voru komnar í framhaldsskóla, strákarnir í barnaskóla og ég var búinn í skóla, sjúkralega skóla. Og svo komu þeir og eyðilögðu líf okkar. Faðir minn, hann drakk rosalega mikið, sko. Hann var sjómaður og þegar maður í landlegum og öðru þá voru svona, já, miklar, oft miklar barsmiðar á heimilinu, barði móður minna og hérna, það var svona, já, mikil vanlíðan, sko, grátur, já, mér að því að maður gat ekkert gert, maður var það, já, lítill. Ég sé ekki svona, já, 9-10 ár, þá eru svona hópur sem að, og við byrjum að nota bensín og þinnir, þess að koma okkur í vímu, sko. Þá var ég í Austurbæjarskólanum og við varum rekið mjög fljótt þaðan, sko. Eða þetta væri í dag, þá var ég tala ofvirkni og annað og allt þarna, þarna var það bara villingar og bara Breiðuvík, sko. Hallgrímur kallar á okkur og við förum til hans og hann með Þórhalli og Hallgrímur segir við okkur að þetta hérna er nýji maðurinn og hann Þórhallur hann horfði á okkur og brosti með, við tók eftir því að hafa með sama bitna varðnar það voru að þunna varðnar honum og fyrst held ég að væri með ör í andlitinni en hafa með svona djúpar hrukkur og mér leist satt að segja ekkert á hann. Þessa sömu nótt, þá kom það fyrir eins og svo ofta áður að ég átti erfitt með að sofa. Í þetta skipti fór ég yfir til Lalla Jóns, opnaði herbyggið og hann lyfti hausnum og ókeipa alveg eitthvað og svo fórum við bara að sofa. Ég er ekki fyrirbúin að loka augunum fyrir hurðin opnast og það er maður í dyrunum með kastara, hann lýsir á okkur og spyrir hvað við sem að gera hérna, hvort þetta sé ekki einsmaðs herbyggi. Og hver sé í þessi herbyggi? Og Lalli svaraði það ég. Og hvað ert þú þá að gera hér? Og ég sagði hann það að ég var í svo myrkvælin. Viltu gera svolítið að koma inn í herbyggi, sagði hann. Og ég fór inn í herbyggið og reyndi að fara að sofa. En ég gat það ekki. Og ég var núna inn í herbygginu sennilega í klukkutíma, eða klukkan var að vera 1 um nóttina þegar ég þorði að fara stað aftur. Og núna fór ég inn til bróðumins og ég lættist lengi og svo lá ég með eyrað á hurðinni inn í honum til að heyra hvort einhver væri, en heyrði ekki neitt. En Þórhallur virðist hafa orðið var því að hann opna hljóðlega hurðina og skyndilega þá kveikir hann að kastar honum og lýsir á mig. Og nú var hann ekkit að kvísla, sko, nú bara öskra hann á mig, hvernig annars, sko, þannig að ég væri að gera hérna.
og hann greip í öxlina á mér, henti mig fram á ganginn og greip svo í nakkaftrambið á mér, tók í rassinn á mér og þykkti mig eftir ganginum. Og hann sagði mig, ef þú ferð aftur fram, þá fer ég með af stað sem algjört myrkur og þarf að fara að dúsa. Ég fór nú ekki meira út að kvöldið og varum mitt að fyrða með því hvaða mann við varum búin að fá. Ég ætla að hafa ekki bara verið á öðrum degi sem að ég fór í skólastofuna og ég skrifa ritgerð. Og kennarinn kom svo þegar hann las þetta yfir og man ekki hvað það var margar villur, það var einhver, þú veist, það var eitthvað óhugnanlegt, þú veist, og hann spurði mig hvort að mér fyndist þetta í lagi. Ég sagði, já, já, þetta er alltaf leið. Og tók að bókinu og sló mig með bókinni og lagði upp í herbyggi með þig, fór með mig upp í herbyggi og sagði að þú verður hérna og þá kom Þórhallur, skömmu síðar og þegar maður búin að henda mér inn í rúmi, sko, þá sagði ég mitt við hans og mátti ekki berja mann með gleraugu, sko. Þá reyði maður þau náttúrulega fram mér og þá voru bara hnefarnir, látnir ganga mér og spörk. Þetta eru fyrstu minningarnir mínar af Breiðuvík og var búin að vera þarna í, já, eitthvað tvo daga eða eitthvað, sko. Og ég man alltaf hvað ég grét rosa mikið, sko. Bæði þarna þessa nótt og annað og var ofsalega hræddur. Sko, hann var alveg einstaklega vinnuharður húsbóndi og vildi gera þarna hitt á þetta og við höfðum staðið því að smíða fjárhús og ég ofreyndi mig við þetta og misti svefnin og ég hafði ekki náð heilum svefni í 2-3 vikur og ég var alveg við það að sturlast. Ég hérna vakti alla nætur og gat ekki sofnað og kyrðin þarna er auðvitað alveg yfirgengileg og öll hljóð verða þar að leiðandi áreiti og ég man að kvakið í hrossagauknum þegar hann var bara að splundra mér og ég var á stöðugum ferðum fram að ganga að sturta niður í klósettinu vegna þess að með ég að hlusta á vatnið renna í vatnskassana þá fannst mér eins og mér tækist að beina huganum frá einhverju öðru og ná þannig einhverju hvíld og ég var bara aðfram komin og sofnaði og vaknaði þar að leiðandi ekki til vinnu á réttum tíma og það voru liðnir einhverjir 2 klukkutímar að þá kemur Þórhallur að sækja mig og hann alveg gjörsamlega landi mig í harfisk. Hann var ekkit að velta því fyrir sér hvernig ég hefði það eða hvort einhvað byggja að baki. Í hans augum var þetta bara leti og ómennska. Og ég hef sagt svona menn eins og Þórhallan að sumir menn deyja en aðrir drepast og hann drafst í mínum huga fyrir 2 árum. Mér finnst það eiginlega ekki sko sæma svona inntaki að deyja. Hann bara drafst. Orðin aldraði maður, komin líklega einhvað yfir áttrætt. Og maður hefur stundum verið að velta því fyrir sér sko hvernig á því stóð að togarasjómaður og skipstjóri hefði fengið þetta starf og ég hef enga skýring á því. Sigur er vígslubiskup tekur á móti mér þarna á flugvöllin og svo keyra hann minn til Breiðavíkur og
Og ég man það, ég fekk þessi alveg gríðalega heimþrá og byrja að grenja þarna alveg á fullu og ákvaða að strjúka og leggja stað og labba þarna bara eftir veginn sem er leið og við höfum kert. Og þegar ég komin upp í brekkuna og svolítið frá staðnum að byrja ég að heyra svona alls konar hljóði í kringum mig og var svona hálf hrættur, sko, þegar ég ætti nú að halda það lengra. En svo bara stuttu seinna á kom Sigurður og fullu á jeppunum og náði í mig, sko. Og síðan fórum við inn í herbyggi hans og hann svona reyndi að tala mig til. Nei, það var ekkert óbúðslega samúð, sko, sem að fann fyrir, sko. Þetta er meira bara svona að þú verður að hakka þetta og það þýðir ekkert að vera að grenja og eitthvað svona og bla bla. Ég vil ekki vitna eða fullyrða um annað en þessa mánuði sem ég var þarna, þessa sumartíma. Og ég vil ekki fara að gefa út neina kenningar Breiðvíkur heimilið áður en ég var þarna eða eftir að ég var þarna. Svo ég dæmi ekkit það einhverjar sögur sem eru ábyggilega frá þessum skeiðum sem að ég kom ekkit nærið þessu. Ég varð ekkit var við það í... Og það gerist ekki fyrir mínum augum að þeim verið sýnd neins konar grimd eða vonska. Það var ekki gert. Fjölskrúðut fuglalíf er að Breiðavík og á hverju vori er hægt að ná gnægð af ungum og hefur það veitt mörgum ánægja að ala þá upp og annars þá. Umhyggja drengjana fyrir dýrum sannar það að þeir eru í eðli sínu ekki frábrugnir öðrum börnum er þeir komast í heilbrigt umhverfi. Ræktunarstörfin eru snarþáttur í starfi Breiðavíkurbúa og sandurinn sem græða þarf er víðáttu mikill. Nýgræðingurinn sem er að stinga upp kollinum er táknrætt fyrir staðinn þarna. Drengirnir sem verið er að græða og rækta eru sjálfir að vinna ræktunarstörf en í þessu harðgera melgresi er að sumu leiti skyldleika að finna. Það byggu sætti til svona trébíla, sko, sem að voru að búa til litla vegi og svona sem að við vorum að leika okkur með, sko. Þá vorum að ná í múkka og svartfugl og láta þá draga þá, sko. Og ef þið stóðu sér ekki nógu vel, sko, þá var þeim refsað, sko. Það var eitt sem stóð sig, já, sérstaklega illa, sko. Já, hvað að dæma hann til dauða, sko. Það gróf í holu og ég tæði sem hún standa upp úr og sélt þarna einhvern fyrirlestast upp yfir aumingjaföglinum og svo lítið skóplu í hann, svo veist, og drapar, svo veist. Já, maður bróðin einhvern veginn bara, hvað sé, bara grimmur, sko, þú veist, það var, maður geti ekki látið að bitna á hérna þeir sem voru að berja mann og kvelja, sko, því maður hafði ekki tíð þá. Þá einhvern veginn fór út í að maður var að láta þetta bitna á einhverjum öðrum, sko. Og eins og fuglar, þú veist, sem ekki gert bara neitt eða neitt, þú veist. Það var kemur tilkynning frá hjónanum, Þóralli og frú, að við eigum að fara á morgun. Og við fyrir niður, ég og bróður minn, og er þetta rétt, ég er bara að fara. Já, já, ég er að fara á morgun, bara að pakka saman. Og þú getur ímynd að því gleði sem kom í fyrir okkur. Við pökkum öllu saman niður í kassa og gáum allar okkar eigur, öllu mótilinn og myndirnar og allt þetta dót, aðsefliðin og allt saman, í allar áttir. Svo stóðum við bræðið tilbúinir á hlaðinu með okkar töskur og kassa og ekki skeiði. Svo kom hún loksins út, hún mumma, kom hann að Þórallar og spurði hvað við verum að gera.
Nú erum við ekki að fara. Nei, minni, þið er sko ekkert að leiðin í hér. Og ég var fljótur að snúa við og hlaupa upp og ná ég ætla að minna eigur aftur. Áður en að þær myndi hver vikvað. Þannig það var mikið skepnuskapur af þeim að gera þetta. Við fengum að vísu stundum símtöl. En þá var alltaf staðið yfir okkur. Og við erum bara strákar og það takmarkað. Maður segir bara, jú, ég hef það ágætt, það gaman í setinni og allt það, sko. Maður farin að læra svona taktík og að fara í algjöran hnút, sko. Æ, það var ekkert verið að löðrunga eða raskella eða neitt svo leið, sko. Þetta voru bara barsmíðar, sko. Bara spörk og högg. Það svo skrítið, sko, þú ert á svona stað að heimsóknir og jafnvel kannski hefði það komið undir greina sem það segja það gerði ekki, að þú hefði fengið að fara heim eða eitthvað í smá tíma, sko, eða að það er miklu erfiðar. Það er miklu betra að vera bara á staðnum alla tíman, skilurðu, eða þú átt að vera á annan borð á honum, sko. Allt svona sem að brýtur upp svona þessa vörn sem og svona sem hún er búin að byggja upp gera það bara erfara, sko. Síðan komu þarna fóreldrar mína einu sinni heimsó og leið að þau koma að þá náttúrulega brotnar þetta, sko. Og koma náttúrulega alla þessar minningar upp, sko. Og hérna Nei, lagast. Við máttum fara heimsækja hann og ég var búin að ákveða það að ræna honum. Og ég fór með pappans og bræðrum hans. En ég fekk aldrei að tala við hann einan í eina mínútu og pappans vildi ekki dækjum hann. Þeir hafa kannski sett mig í fangelsi fyrir. En ég veit ekki hvað hefur gert. Maður veit ekki. En ég sé samt eftir að hafa ekki tekið hann. Að Breiðavík eiga drengirnir athvarf og heimili. Það hafa sumir þeirra í rauninni ekki átt áður. Það vísu er þarna ekki heimili föður og móður, en þó er þar hlýja og umhyggja. Og dvölin þar virðist í flestum tilfellum hafa haft heilladrjú og varanleg áhrif á drengina. Með nægum verkefnum, daglegum störfum, íþróttum og tómstundaiðju er reynt að leiða piltana á braut eðlilegs lífs og fjarlæga þá fyrir í venjum. Sem fæstar þvingandi reglur eru settar, ekki skilyrði eða annars konar hömlur, heldur er reynt að leiðbeina með lipurð. Auðvitað reyndu við að koma skilaboðum til annara, nærleikandi sveita. Og þá, náttúrulega, þetta manni fyrst í hug, látrar. Í þarpi og í hreppstjórinn, Þórður Jónsson. Og við gerðum það, minnstakostið tvisasinnum ég var á mína tímabili, þá
þá fórum við fimm strákar yfir, gengum við í fjallið og okkur var bóðið inn og okkur var bóðið upp á mjólk og brauð og annað og við sögðum sög okkar. Og hann hlustaði og gerði athugasemdir og sagðist til að gera eitthvað í málunni, þetta svonalega gengi ekki. En það sem við vissum ekki þá að það var búið að gera þetta áður, kynslu sem var búin að vera á undan okkur. Nú, hann náttúrulega meðan að ræðið við okkur þá kemur Þórhallur og sækir okkur. Þá var hann búin að hringja. Það voru gerðar ítrekkaði tilraun til að strjóka, sko. Menn voru með alls konar uppátæki. Það var tekið kveikjuhamarinn út, jeppann með kveikjuhamarinn og traktornum, skorið og klippt á símalínur og svo voru einu sinni manni stólnir hestarnir sem voru þrír hestar hérna, bara svona órðaklárar og færið yfir fjalli, sko, en það voru alltaf til ráð, sko. Þeir fóru hérna út í kirkjugarð og hringdi kirkjuklökkunum og svo voru þessum kauðum bara mætt á fjallinu, sko, og smalla saman eins og fjö og niður í víkinn aftur, sko. Þetta eru fjárhagsmál, sko, oft á tíðum að til að mynda getur þetta þýtt aldrei fyrir sveitarfélögin þar sem að slíka heimili voru sett upp. Og það er náttúrulega engin tilviljun að það er alþingismaður barnsendinga sem er aðaldriffjöðurinn í því að heimili í Breiðuvík kemur upp. Þetta skiptir þetta aldrei miklu máli fyrir hreppinni. Einu peningin að koma frá Breiðvík í hreppin, það voru ekki nema hérna nokkri sveitabæðir. Þess að hann hafði náttúrulega hagsmuna að gæta, en svo geti náttúrulega allt vitlist fyrir mér. En þetta er það sem við höldum allavega. Og það er gráðlegt að við hefum þurft að þjást fyrir einhverja hagsmuna hana, sveitinni, einhverja nokkra hrúnar. Fyrst og reynd þeir reyndu nú drenginir úrskum lítið að strjúka og þó það hefði verið eitthvað nær og þeim hefði tekist að það var það ekkert alvarlegt, það var eitthvað að koma aftur. En svo var það ekki að þeir væri að því það var mest eiginlega mest erfileika hjá mér hvað þeir vildu koma mikið aftur. Þetta var bara alveg eins og þegar þeir voru í sveita, þeir hlökkuðu til að fara, komi í sveitin af sumrinu. Nú eins var þarna, þetta var náttúrulega ekkert lakara fyrir þá að vera þarna heldur en bara á öðrum sveitabæjum og heldur skemmtilegra því það voru fleiri. Ég var í baði einu sinni, sko. Þá heyri ég það að einhverju er að koma inn og þá stendur þessi maður til hann og spyr mig að því hvernig mér líði. Ég er mér líði vel og er vatnið heitt. Já, það er fínt. Ég er sem að fara á eftir þessan. Og svo kom hann inn og settist á baðgaskanti hjá mér. Og hann allt í einu greip í höfuð á mér og setti móni í vatnið og hann hélt mér þar alveg þándi ég var að drukna. Það tók hann mig upp og hendi mér á gólfið og fór hlæjandi út.
Og eftir þetta þá var ég alveg geysilega hrætt við þennan mann. Nokkur dögum seinna þá kemur þessi maður klukkan 12 á nóttu inn í herbergið mitt og ég hélt að væri bróður minn. Það var hann. Svo og svo nauðgæða mér. Ég var svo hrættu þegar hann farin líka, sko, ég hendi mér að gólfið og ég skreiði inn í fataskápana. Morgun nettir að þá kom ég ljós og ég vaknaði við að vera að banka dyrna, það bróður minn. Og hann kallaði mig að vera komið fjósatími og ég svaraði bara já. Og svo fór ég á skápnum að þá sá ég allt blóðið á lakinu. Það var ekki fyrir þá sem ég átti að með því að ég var allur í blóði, sko. Læra hann. Við reyndum bara að vera sem mest, ef að við þurftum ekki að vera að vinna, þá vorum við bara einhvers staðar út að leika okkur. Út í náttúrunni bara. Af því að hérna, sko, ég man ekki eftir því að hafa bundist hérna einum í neinum að þeim sem voru í forsvari nema þá í skamman tíma einum manni einhverjum tilfinningarlegum böndum þar að segja að ég gat litið upp til hans og treyst honum. En svo auðvitað þurfti hann að bregðast líka, sko, þegar hann fór að svona að gera þessa tilraun hvort að ég væri komin á kynþroskaaldur. Og hérna, þeir settu mig í þetta samhengi að kalla mig upp til sín og mér þótti nú dálítil upphefði því, Bjarni og Eiríkur. Bjarni, sonur, hérna, Þórhalls og Eiríkur Hjartarsson sem hér var kennari. Og hann lagði þarna höfuðið í kjöltun á mér og þeir fóru að lesa þessa einhverja klámsögu og ég svona kannski já, ég varð ekki kynþroska, ég var ekki orðin kynþroska að fjarri því, en mér fór að rísa hold og ég treysti, mér fannst þetta að vera alveg svívirðilegt, fannst þetta svo sársaukafullt, sko, á þessum tíma og ég gat aldrei litið þessa menn sömu augum eftir það. Kastljós óskaði eftir viðtali við Bjarna Þórhallsson fyrir forstöðumann í Breiðavík vegna ásakana að hann hefði beitt drengina harðræði. Bjarni segist ekki mun eftir að hafa beitt nokkurt Breiðavík drengjana ofbeldi. Hann segist heldur ekki hafa séð föður sinn beita ofbeldi á heimilinu, að öðru leiti neitaði hann að tjá sig.
segi ég er 15 ára loksins og fæ ég svona einhvern veðring af því að þeir mig ekki halda mig lengur undir 16. Og ef maður kemur í bæinn, sko, bara sem vöða búnt, sko, með öll þessi einsku, hérna, svona, að þá getur maður ekki lent í öðrunni í afbrotum. Lenti náttúrulega í löggunni og svo lenti ég inni, ég var inni í 2-3 vikur. Svo kom bara fangavörðunum og sagði hún var bara að fara, sko. Og búin að vera í yfirheyrslum og búin að játa með verknaðinu. Og ég mani til því að ég stóð þarna á stéttinni, sko, alveg stöðri blankur og átti ekki krónu. Hvert er verið að segja mér að fara, sko? Þetta er bara verið að benda manni að fara áframhaldandi í afbrot. Maður er á ekkit aðra vini, maður á bara þessa drikkifélaga og dópista sem maður umgekst með og maður hefur engan ekki nokkurt sjens á því að fara að klifra upp í neinum metorðastiga eða mannorðstiga. Hann er ekki til, sko, hann er ekki aldrei búið að byggja hann, aldrei búið að leggja grundvöll fyrir hann. Ég gerði ýmsa tilraunir til að ná mér út frá áfengi, sko, en þetta er bara sjúkdómi sem vindur alltaf upp á sig, sko. Og svo held ég bara að ég hafi ekkit kert mig það, sko. Af því að þetta er sárt, já, og er við með að tala þetta líka. Það er bara með það var fengið að beifi sásakann svona í bili. Og það var alveg nóg, sko. Þegar ég gifti mig svona 19-20 ára póli, sko, þá var ég ekkit færum að sjá heimili og fjölskyldi, sko. Það var aldrei grundvöllu fyrir því, sko, en maður hélt þá þeim árum sem er haldaði enn þann dag í dag, ef maður bara gifti sig og fáið heimili og þá fari allt í lag, sko, og maður gleymi því að maður er með vandamál hérna inni, sko. Svoleiðis að það er alltaf að vera slaða von á þetta vandamál. Og að fer sjálfsagt aldrei, sko, en það er þetta að lifa við þetta, sko, en maður er bara... Sumarið 1974, þá starfa ég á hérna félagsmálastofnun Reykjavíkurborgar og það var 6 mánaða starf með háskólanámi og á því tíma var ég leitið mér að verkefni í BS-ritgerð þá var mér sagt að þessari stofnun og árangur var mjög góður og þeir drengist að þarna færu og þeir lentu yfirleitt ekki í afbrotum á eftir og hérna ef við lítum á niðurstöðuna þá voru þær hérna dálítu sláandi út af því að 75% samkvæmt sakavottorði höfðu lent í lögreglu og komið á sakaskrá eftir að hafa verið í Breiðuvík. Nokkrum dögum eftir að ég lauk ritgerðinni og þeir fengu eintök þeir sem voru á stofnunni að þá var að stimpla trúnaðarmál. Það kom stimpill á alla ritgerðina trúnaðarmál. Skýrsla var send til barnaverndarráðs, var send heimilinu og starfsmenn félagsmálastofnunar fengu aðgang að henni þannig að það var ekkert verið að hilma yfir neitt. Á þeim tíma fannst mér þessi hópur vera það lítill að hann væri dálítið brennumertur af skýrslunni og ég taldi eðlilegt að drengirnir eru fríaðir af því, af reingöngu þess vegna.
þegar ég fór frá Breiðavík, sko, þá náttúrulega hlakkaði mér rosalega til að komast heim, sko. Og var þá einmitt sendur beint til læknir, sko. Þennan Kristján Þorvarðssonar, sko. Og hann skrifaði strax upp á lyf sem ég þurfti að taka alltaf inn þrisvar á dag, sko. En svo var hann mjög fljótt sem að ég fór að fá meiri lyf hjá honum, sko. Og það var ekkert mál, sko. Það var bara, hann var til bara, hann bara skrifaði upp á hvað sem var, sko. Því þá voru svona spýttöflur rosa mikið í gangi, sko. Ég var þannig, sko, fíkill að ég sóttist bara eftir meðvitundarleysi. Og ég tók snemma upp á því að sprauta mig og varð svona dálítið hardcore neytandi, bæði á áfengi og eins morfínefni og örvandi efni og svo kallað læknadóp. Það sem á eftir gekk, sko, bæði með þetta læknum og allt þetta, þetta var allt, fór allt á niðurlið, sko. Og ég var komin í fangelsi fyrir 16 ára gamall, sko. En það var að komast á hraunið, það var bara eins og komast svona bara í fína skátabúði, sko. Og nóg að dópi, nóg að drekka og það var fáránlegt að segja þetta, það er bara fínt. En það er ekki fyrir þá sem að byrja, sko, eftirköstin að breyði, sko, þau byrja svona á rauninu, sko. Þegar að ég held, sko, að líkaminn hafi verið bara yfir spenntur. Bara spenntur, sko, annars ég hef eftir hugmynd um það. Og einhverstað verður þetta að losa sig og það losa sig út í selni, í mörtröðum. Oft sem að ég vaknaði á nóttinni og mér fannst ég vera bara steiftur inn í eitthvað herbyggi. Að enga dýr á því ekki neitt. Einhvers konar bara innilokunar brjálaði. Og ég hef sjálfur verið að pæla vola mikið í þessu, hvernig stendur á þessu og ég held að þetta sé komið út frá búrunni á Breiðavík. Síðast fekk ég frekar þungan dóm. Já, hann hefur sjálfsagt ekkit verið þungur með að við eitthvað, en hann var allavega nógu langur. Ég held ég hafi verið með 26 mánuði 24 eða 6, 24 líklega. Og ég þá orðin 28 ára gamall og síðustu 8 mánuði dómsins tók ég út í sjálfviljugur í einangrun. Ég gerði það eiginlega upp við mér, sko, að ég kærði mig ekki að lifa svona. Ég gæti það ekki. Ég hefði aldrei getað það. Og annarkvort stytti ég mér bara aldur. Eða þá að ég reyndi að komast inn í samfélagið á einhvern hátt. Þess að þetta fór ég 1969 og hef ekkert komið hingað aftur. En ég var búinn að koma málum mínu þannig fyrir að ég sá ekki að ég gæt ætti neina framtíð á þessu landi, svolítið sem ég flúði bara og fór til Svíþjóðar og þar byrjaði nýtt líf og þar frelsaðist ég og fekk að upplifa það að það er að koma frá áfengi, tóbaki og dópi. Og það eru komið 33 ár síðan. Ég hef fór til Bandaríkjanna. Þar hafnaði ég í skóla.
Það var kristilegur hérna, mentaskóli. En ég fer síðan frá bandarækjunum og fer til Svíþjóður og sest að þar. Ég átti heima þar í 20 ár. Og kynni skólum þar, sanskari konum. Og eignið sem börn og svo framvís. Og ég held áfram að reyna að vinna í mínu málum einhver leiti en ég var alltaf að rasa sko. Og ég vissi það líka að ég yrði að gera eitthvað mínu málum. Og það þá sem ég fór að skrifa bókum Friðrik. Og fljótlega var það orðið ástriði hjá mér. Ég fann það að ég styrktist með þessu ég var að skrifa. Og ég kom núna fyrir árið síðan til Íslands gagngert að klára þessa bók. Síðan kemur þetta sem skeiði vetur að dablaði fyrir að stað með breiðvíkumálið. Það þóttum við miður. Ég hefði viljað að kunna hann setna. En þá var ekkit stoppa lengur. Svo þá fór ég að stað á svona fleirum og kom fram í kastlósi. Í dag komu til okkar hingað í efstalitið nokkrir þeirra manna sem voru vistaðir í Breiðavík þegar þeir voru börn. Þeir vildu allir koma hingað á sama tíma svo þeir geti hist og borið saman bæku sínar. Já, þeir eru það allir sameiginlegt af að þjást mikið með að þeir dvöldu á drengjaheimilinu og rifjuð upp minningar í dag sem sumir þeirra hafa reynt að bæla niður í mörg ár. Ég kem þarna með haustið og nauðgun á sér stað í janúar, fyrsta nauðgunin sko. En svo verðurðu fyrir frekara ofbeldið þarna? Allt í lagi. Hvað finnst þið rétt að verði gert núna? Hefur einhverja kröfu til stjórnvalda? Nei, kannski það sem ég vill koma helst inn og það varandi skólan, til dæmis. Þarna var reikin svona málamynda skóli. Það fyrst og fremst það sem að mér fyrst ríki og borg skulda mér, það menntun. En Guðmundur, hvað finnst þér í dag vera réttlátt framhald af því sem að í ljós hefur komið? Að alþingismenn og ráðamenn þjóðarinnar virkilega rannsakið þetta mál. Það ekki að búa til nefnd sem býtir nefnd sem býtir nefnd sem síðan sofnar út. Þetta rannsakið þetta mál. Mér finnst mjög snúið fyrir kerfið að sem slíkt að ganga fram og segja jú við skuldum þessum mönnum eitthvað því að það getur borið fyrir sig svo margt. Telur þú þig bera ábyrgð á því að þarna dvöldu börn á vegum Reykjavíkuborgar? Ég tel mig ekki bera ábyrgð á því að ég var ekki neitt þeirri stöðu til að ákveða vistanir fyrir en eftir 70 þegar það var verið að ljúka rekstri heimilisins. En frá 70 og fram til 72 eru þarna fleiri heldur en þrír drengir á vegum Reykjavíkuborgar? Já, þeir sennilega ekki fimm. Þetta býr auðvitað til í þeim sem fyrir verða eða allavega vel flestum svona djúpstæða reiði og fyrirlitningu á samfélaginu og hérna og að þeir séu þriðja flokks einstaklingar. Ég ætla að lesa fyrir þið greinina sem ég skrifaði um nóttina með leiði svo illa og sendi í Morgunblaði. Átaka fjölskyldi Hafnarfirði, frásögn móður sem átti drengu Breiðavík. Ég nú eldri kona á minni löngu ævi hefur ekkit eins hróðalegt og skelfið lagt sem hefur komið fyrir mig en þegar drengunum minn var tekinn að mér fyrir smávægilega sakir og sendur í Breiðavík. Ég var reglusum hvorki reyktinu drakk.
Mér besta skemmti var að vera heima með börnunum mínum því mér fannst erfitt að þurfa að vinna svona mikið frá þeim. Sonur minn hefur aldrei náð sér eftir dvölinn í Breiðavík. Hann hefur aldrei almennilega fótað sig í lífinu þó hann hefur hvorki lent í afbrotunum óreglu. Hann gekk svangur, hann beittur andlegu, kynferðslu og ofbeldi, skólaganga var til málamynda, glæpamenni í þessu máli. Er þeir taka saklaust barn frá móður sinni og skila ekki fyrir 18 mánuði síðan grindhorum og skemmdum á sálinni. Hvers vegna þurfa þessi menn ekki að svara fyrir gjörðu sína? Þetta aldrei sérstakt. 1431 er talað bænahús í Breiðavík. Það langur tími. Þegar ég kem hérna sumarið 64 þá kirkjan ennþá uppistandandi og stóð í einhver ár. En hérna kirkjan hérna þessi steinsteta hérna er frá og hún var vígð sumarið 65 við hérna hátíðlega athöfn. Biskupinn kom og vígslubiskupinn og öll sveitinn að vera viðstödd vígsluathöfn kirkjunnar. Þessi kirkja var ég að byggja alveg frá grunni og fekk ekki krónu fyrir það. Týndi bæði járn og steina, þetta hendan í dríja steypuna og keyrði upp steypu í hjólpunum upp í þetta. Þetta er verk eftir strákana þessi kirkja, ekki eftir ríkið. Við erum þá bara hátt ára og upp úr að byggja þetta. Þetta viljum fá greitt tilbaka. Þú farið með þig? Ég bara yfir og gott. Já, yfir og gott. Já, það var svo kallt hérna síðan. Það var simpul. Já. Það eru að opna dunnið. Það maður að opna? Já, það eru lokaðar. Það eru lokaðar. Þetta heyrðist ekki, nei? Nei, ég ætla að fara að opna þetta. Í Biblíunni eru þó nokkuð margir staðir þar sem stendur að Jesús, hann býðst til að afmá syndirnar. Og ég lærði það í efnafræðinni. Að það er ekki hægt að afmá neitt, sko. Og það er ekki vatn, sko, þú síður að þá fyrir gufan upp í loft og svo kemur mikil tíma niður aftur. En það sem að gerist þegar að drottin færi að taka höndum hjarta þitt, að hann afmáur það. Mér langar ekki til að hafa eitthvað sár sem er alltaf, sko, eitthvað kýli sem er að grassera í hérna brjóstum mínu. Heldur langar mér til að klára þetta dæmi og mér finnst það svo dásamlegt að með að koma í Guðs hús, hafa nokkar áhörundi, ég stundum allt og fleiri, og fá að loka þessu dæmi. Guð hefur fyrirgefið mér, og hann hefur fyrirgefið okkur, og hann hefur fyrirgefið náttúrulega öllum þeim gjörundum sem hafa komið að máli, og ég bara vil blessa þennan stað. Ég vil blessa Breiðavík, og ég vil blessa alla, ég sko ekki bara staðin, öll hús og heimkynni þessa fólk, Þetta er starfsfólki sem að reka staði núna, að það er bara yndislegt fólk. Þannig að við höfum, ég vona það allavega, við förum hérðan léttari í huga. Kannski ekki alltaf í grömmum allt, en mér líður vel þegar ég hérna núna. Mér líður illa þegar ég kom hérna fyrst í fyrir 3 árum með það bil. Mér líður vel núna. Vetur konungur oft harður eins og lífið sjálft stundum, en hann býr yfir mikilli fegurð og gefur oft fjölbreytt og eftirsótt viðfangsefni. Í skíðabrekkum og sléttum ísum njóta þeir drengir gleði,
sem að vonir standa til að verði nýtir þegnar. Drengir sem ætla ekki nú að hafa aukið þrengsli fangahúsanna og fjölgað tárum ættingja sinna ef engin hjálpaði borist, njóta nú glaðir lífsins og veita öðrum hamingju. Það voru einhverju sem að hafa plumað sig, sko. Jú, það voru einhverju, sko. En það er líka mjög margir sem að fyrirfæra sér og lent rosalega í því, sko. Og ég held að séu færri, miklu færri, sem hafa eitthvað geta flumað sig, sko. Heldur en hitt. Með ríkið, sko, að það skuldaði mér, sko. Það bara mjög með hefða, sko. Það skuldaði mér breysti ekki ævið, sko. Að því ég fer ekkert fram að því að breyðu geðilaði mig. Hérna hvílir hann Elli. Ég man svo vel eftir Ella bæði frá Breiðavík og svo líka sátum við saman inni á hrauninu. En ég man best eftir honum frá Breiðavík vegna þess að hann var góður félagi í strákahóp. Og hérna á sínum tíma þegar að ég heyrði fyrst að því að væri verið að gera þessa mynd og heyrði að hann hefði verið að ræða við kvikmyndagerðarmennina þá svona hlakkaði ég pínulítið til að hitta hann þegar að ég vissi að hann ætlaði að koma með til Breiðavíkur en svo mætti hann ekki á flugvöllinn og við fórum til Breiðavíkur nokkri saman og svo komum við í bæinn og þá var hann búinn að drepa sig blessaður. Þannig var nú það.